АллахӀа шен къоман юкъахь лелийчу Ӏадатах Ӏадат ду, адам кху дуьнен чохь дӀалеллачу хьолехь и дӀакхалхош, и дӀакхелхинчу хьолехь маьхьшарехь иза схьадалор долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь аьлла: адам кху дуьнен чохь дӀакхелхинчу хьолехь маьхьшаре а схьадалор ду. Ламаз деш дӀакхалхахь цу хьолехь, маьждиг чохь дӀакхалхахь цу хьолехь, хӀума лачкъош дӀакхалхахь цу хьолехь, мелла веххавеш дӀакхалхахь цу хьолехь, кху дуьнен чохь дӀакхелхинчу хьолехь, цу хьолехь маьхьшаре схьадалор долуш ду адам. ХӀара деши дешнаш кху дуьнен чуьра дӀаваллалц хьайн дагахь латтаделахь. Кху Египтехь ду иза, Мансур олучу меттехь со дарс дӀахьоьхуш а волуш, сан цхьана мутаӀеламо элира соьга: «ХӀай шайх, тахана тхан да веллера сийсазчу хьолехь, тхан дена доӀа дахьара ахь, мутаӀеламашка амин олуьйтуш», аьлла. Ас элира: «Шун дена доӀа дийр ду вай, шун да сийсазчу хьолехь дӀакхалхар бахьана хӀун дара?» аьлла. Цо суна дийцира: «Тахана Ӏуьйранна охьахевшина тхо хӀума юуш долуш, тхан да, нана, со, тхо цхьаьна хӀума юуш долуш, тхан дас элира: „Кийра дика бац шен, Ӏетто бала хьийзаш ву ша“, аьлла. Цул тӀаьхьа хьаштхана чу вахара иза. Со а цунна тӀаьхье хьаштхана чу вахара, цуьнан дегӀ дика доцун дела. Цул тӀаьхьа унитаз хьалха Ӏеттош вара иза. И Ӏеттош хьевелла, цо соьга элира: „Вало хьайн чу гӀой, хӀума кхалла“, аьлла. Со юха чу веана, тхайн ненан царна чохь хӀума кхоллуш вара. Тхан да хьава хьевеллера. Тхан нанас соьга элира, и хьава хьевелча: „Воло, шайн да хӀун деш ву хьажа, хьава хьевелла иза“, аьлла. Со юха чу вахча хьаштхана чу, суна тхайн да карийра, унитаз чу Ӏуьнкарнехь чу корта а кхетта, цу унитаз чу бахана корта а болуш, велла карийра суна тхайн да. СубхьаналлахӀ! АллахӀ Дала кху дуьнен чохь дӀакхалхар ша реза волчу чаккхенехь дойла вай. Ас элира: «Шун да оццул сийсазлангахь дӀакхалхар хӀун вон Ӏамал еш вара кху дуьнен чохь?» аьлла. Цо соьга элира: «Тхайн нене хаьттинера ас цунах лаьцна, тхан нанас ламаз ледар ву бахара тхан да», аьлла. Ас элира цу мутаӀеламе: «Суна хаьа, ламаз ца дар, и тесдитар инзаре кхераме хӀума дуй хаьа суна. Ламаз дитар хьоахь Ӏелам нах шин декъе буй а хаьа суна. Цхьаболу Ӏеламчу наха боху, мало йина, ледарло йина ламаз дуьтуш верг доккха къа деш ву иза, дин чуьра ара ца волу. ШолгӀа декъехь болчара боху, мало йина, ледарло йина цхьа ламаз дуьтуш верг дин чуьра ара волуш ву. Ӏелам нах шин декъехь буй хаьа суна, амма шу да оццул сийсазлангахь дӀакхалхар и бахьана ду аьлла ца хета суна», аьлла. Цул тӀаьхьа цу мутаӀеламе ас элира: «ГӀагӀой, шайн нене хаттахьара ахь, со шайх Мухьаммад Хьасанца ваийтина, тхан да кхин цхьа а вон Ӏамал еш вара аьлла, хаттахьара ахь», аьлла. Цул тӀаьхьа цу мутаӀелама вахана шайн нене хаттира: «Нана, шайх Мухьаммад Хьасанца боху, тхан да оццул сийсазлангахь дӀакхалхар ламаз ледар ву аьлла ца хета шена, кхин цхьа а вон Ӏамал еш вара бохуш хета цо», аьлла. Нанас элира: «Шу да дуьнен чу вехачу хенахь процент ахча дууш вара иза. Ай, риба юуш вара иза. Нахе даьхнаш луш, процент ахча дууш вара иза. Процент йоккхуш». Цул тӀаьхьа хьавеана цо суна дийцира: «Ас элира, шу нана бакълийна хьуна», аьлла. ХӀинца бакълийна хьуна шу нана. Хьарам, Дала хьарам дина долу боьха даьхни цо кху дуьнен чохь диъча, риба йиъча, АллахӀ Дала сийсаз боьхачу меттехь дӀакхалхийна иза. Унитаз чохь корта болуш велла карийна иза. ХӀай хьарам даьхнаш дууш дерш, кредит, риба, взятка, муьлхха АллахӀа хьарам динчу агӀор даьхнаш дууш дерш, шуна кхаъ баьккхина техьа, шу чаккхе шу далар ирсе хир ду аьлла, шуна кхаъ баьккхина техьа?